Ana tili gazetine bergen suhbat bergen kezinde prezident kazak tilinin gana emes, embek adamının abroyun asıruğa da basındık beru kerektigin aytta. Bultır Ağordaga karapayım jumışçılarda arnaya şakırıp marapattaganı da sol. Suhbat barısında memleket başçısı kazır toyun toyuğa ulaşsın dep endetip toy toylap jüretin uakt emes dedi. Bugünkü de teknologiyanın zamanında toy tomalaktın əngimesin aytıp bir-birin asıra maqtap asışıp ayak bosatkanga riza keyipte jürü adetinen arlu kerek. Memlekettin özü өлермендікпен өмір сүретін кезге келдік. Сондықтан еңбек ету өмір сүру салтына айналып басты міндет саналуы тиіс. Кейбір жағдайда біздің еңбекке байланысты қарым-қатынасымызға сыни көзқараспен қарайтындар аз емес. Бұл жағдай менің көңіліме қаяу салады. Біз қоғамның еңбеккерлерге деген көзқарасын түпкілікті өзгертуіміз керек. Әрбір еңбек құрметке лайық болуы қажет. Сондықтан мен халық алғысы деген мемлекеттік награда тағайындадым. Ал еңбектегі табысы үшін берілетін еңбек даңқы орденінің мәртебесін көтеру жөнінде шешім қабылдадым.